Kinumpiskar ti otoridad ti frozen meat products kalbasan nga wanti na ipakita dokumento na ti Equity Store iti Barangay Santa Rosa, Bangen Abra. Iti inventaryo ti Provincial Veterinary Office na kumpiskar ti 11.75 kilos ti frozen pork meat. Ken assorted frozen chicken products a 19.75 kilos. May bilang na nga hot meat ken panaglabsing dayto iti ordinansa ti probinsya anak kay paluunan na ti panakipawil ti panagiserek ti frozen meat products. Ada report ti kapulisan nga ada lako ti kastoy ket nag-inyuman da yung opisina mi ta masapol da ti assistance mi to verify no hot meat talaga dagitoy may report kanya da. Positive mat inamin mat dagitoy aglalako nga dagitoy karne da ket nagkapumot iti ruwar ti Abra. One ti documents na ken may kadwa hambang anay napalubusan nga sumrek iti probinsya tayo. Basar iti Equity Store, online di transaction na iti naggapuan ti karne, manipod di lukusor, ken na ipatulod babay ni ti parapasada van. Ratanap mo ko nakot, anto na maminsan sir, despansaran dak kastoy ti no brak sir, takang kuntungol ulitin no, kuwan. Diamot mo sir nga kastoy ti, kuwati, ordinansa. Tapi kasano amin nga, kasano ka nakitransa? May dala nakita mo di Facebook? Naman sir, nakita lang di pos na sir, tas nag-order na kanya, nakot. By through Facebook sir, ti pag-order, tas no, agbayad ak, via Gcash sir. Tas ipawit na, PUB sir, tas paminto, sabden, di paradaan. Iban? One sir, one. Tapi nalaklakad jay? Nalalaka lang basit sir. Mano panagalam mo? Di manok sir. Ko sir, 190. Di karne? Ko sir, 160. Kuna ti driver ti van, saan nga mo frozen meat products simpawit na kasukat ti dua kasot aplete? May di paradaan, agpawitak man boss, kuna na. Nya data sir kuna kasta di kadwami di aglakla ko wan kat mi parit ijay abrati dagita ko frozen kuna na wan mi parit ijay kuna haan goods data kuna na Ano nga goods? Ano mo dinamag? No niya nagyan? haan sir basta kuna nga goods santo nakatape nga minjay ko di karton na iso nga Ano dinamag? No karne ti karga na, frozen meat, kanya. andi na magmi sir Kanya ko na haan. haan goods kuna na iso nga ang karga klata. Kas na ibasar iti ordinansa first offense sa panaglabsing na kumbiskar ng frozen meat products ken napagmultatig tayo Equity Store ken driver ti van iti sag 5,000 pesos. Malaksit iti naso panaglabsing na duktalan nga 1.5 business permit ti store manipod iti LGU iso adagos ana pasaraan. Dito matenti store makuha ti engaging ti business without the necessary nga permit. Ken di mat lang ti sonto ti bang absorb mat lang di nakumpiska tayo mat lang lalamas. Abo dito driver karamang ba isa? Dito driver mat circuit nagbalin nga ti violation na ket di ti transport mat. Kas already bagahan na nga mabaling ibaga nga nga mo nagyan di na ipadala kanya nang kargamit lang natin ordinansa tayo regi pinang transport. Nausar nga transport di lugan nga diri na. Imo na nga nagbalaag ti LGU kaniti para pasada lugan sekta ni ti panakipawil ti panagiserek ti frozen meat products iti Calabes nga madala tarigi saan ngagtungpal kas iti daytoy. Ag-serbi ko man dito apo nga leksyon kadagiti agpangpanggipay tapno ti kasagit masimpate yung nasya datoy pagsapulan ken ti napintas nga kita food items nga dapat nga dumanon kadagiti lamlamisan tayo. Inpasigurado ti mayor nga umdas ti supply ti baboy iti probinsya iso asa nakasapulan ti panagiserek dagiti aggapu iti ruwar ti probinsya. Malagip nga mo nga kalikagom ni Congressman J.B. Bernos ang matuldukan ti panakiserek ken panakiwaras ti frozen meat products iti probinsya tapnon maipasigurado na talgad ti magatang nga karne ken masalukatan ti hog industry asa na mapektaran manipod iti sakit ng runa ti ASF. Mainagi ti daytoy nagpanawagan manen ti Provincial Veterinarya. Nagpintas sa po ti sitwasyon ti Abra at nga dagiti saksakit iti baboy, especially ti ASF. Madlaw ay mangagtayumat nga ado ti saksakit iti baboy dito baba ti ruwar ti probinsya
Ket apo protektaran tayo kumadagiti alaga tayo, protektaran tayo ti probinsya tayo, protektaran tayo mula ti consumers ti Abra. So alwadan tayo apo ken hantay nga tangkiliken dagiti kakastoy nga hot meat nga glalako. RG Lorenzo, Balitang Solid North.